une belle relation père-fille. Dans les médias comme sur les réseaux sociaux, Anouchka Delon ne rate jamais une occasion de proclamer son amour à son père, Alain Delon. La preuve ? Dans un post Instagram publié ce jeudi 30 novembre, l'actrice a de nouveau rendu hommage à son géniteur. Pour ce faire, la fille du mannequin néerlandais Rosalie van Bremen a dévoilé deux souvenirs d'enfance. Sur le premier cliché, on la retrouve enfant en train de se promener avec son père au bord de la mer. La deuxième photo, encore plus touchante, montre Alain Delon en train de coller son front à celui de sa jeune fille qui joue dans l'eau. Toi et moi contre le monde entier, a écrit Anouchka en légende de sa publication. Sans surprise, les clichés et le message publié par l'actrice de 33 ans ont fait chavirer le cœur de ses abonnés. En témoignent les nombreux commentaires d'internautes sous le charme. La tendresse de ces photos. Merci, Anouchka, de les partager avec nous, a indiqué un utilisateur du célèbre réseau social. De jolies photos d'où se dégagent les sentiments qui les unissent, a déclaré un fan, pendant que d'autres ont écrit, si est-il beau l'amour de la famille, ou encore si est-il tellement beau, l'amour d'une fille pour son papa. Et j'ai l'impression que tu es un soleil pour ton papa. Supérieur à Alain Delon, retour en image sur les femmes de sa vie Anouchka Delon, cet autre souvenir de famille qu'elle avait livré ce n'est pas la première fois qu'Anouchka Delon partage un souvenir de famille sur les réseaux sociaux. Le 15 septembre dernier, sur Instagram, elle avait notamment dévoilé une photo sur laquelle on pouvait la voir, bébé, dans les bras de sa mère. Derrière elle se tenait l'heureux papa, Alain Delon. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. C'était mieux avant, remonter le temps, premier cheveu blanc. J'ai pris un coup de vieux, avait écrit l'actrice, nostalgique, en citant Charles Aznavour et Big Flo et Oli. Article écrit en collaboration avec 6 médias. Crédit photo, Olivier Borde. Just me.